Bella a tutti ragazzi, sono DER97 Avete presente quando uno sta ingafughiato? Bene, io c'ho un motivo per farlo Allora, Crispio Ieri pomeriggio No, quale pomeriggio? La mattina Ho fatto dei video E giustamente, allora Il primo l'ho caricato, non è tutto bene L'ho caricato Bah! Ci ha messo 75 minuti per caricare ma è andato Il secondo lo stavo per caricare Ma giustamente Ho messo in pausa il computer Avangula, chi le straccia E quindi, or dunque Mi sono cancellato i video Quindi ora vi farò sentire A me sono concesso che riesco Ah, andeto Andeto? No, ecco Il mio capolavoro come si è ridotto Crispio, vai I minigiochi con le patane E che rischio I patane Sta Peglialo Con i patane Soprattutto i patane Oh, non mi sono preso in deta Vabbè, tanto lo stanno Mi sono Vedi? Eh, vai Con i patane Ecco Questo qua era un pezzo che ho fatto ieri Ieri mattina Ma non preoccupatevi Adesso lo faccio subito Crispio Riprendo dal minigioco Delle patane Cricchio Bene, eccolo qua Allora Qual è? E vai C'è il minigioco delle patane Cricchio Eccolo qui Cricchio Allora, quello lì Muore Ma giustamente Allora, che cricchio Dai Eh, dai Ah, è morto Allora, che cacchio Ha Oh, starace Ah, già il disco In chepa In chepa Le patane Allora, che cricchio Dai I patane Ha Dunque, ho quello lì Lo swillie Ha Che patane Allora, che cacchio È Oh, stupidi zombie Maledetti E che cricchio Allora, ehm Eh, che cacchio Ah Giustamente, quello lì C'ha tre vite E dispari Ah E beh, col viso estraile Allora, che cacchio Vedete Che cacchio Ah, ecco La patana rossa Con gli occhi rossi No, sono preso Bebroncina Oh, che cricchio Ecco Oh, è Un altro andato Quello ce l'ho Che cacchio Ah Ah, è assaltato Assaltato Ah La moneta Ah Sono sulla Oh, cricchio Che cacchio fai Aie E' fatta Queste roba Ma che cacchio Una volta che vuoi La patana normale Non c'è mai Giustamente Allora, che cricchio Vabbè Ne ho trovo una Sono tre dispari Ehi Ehi Che cricchio Ne ho quattro Allora, questo qua Senta Senta Bravo Allora, che cacchio Allora, un'altra la uso Cricchio Allora, che cacchio Ecco Stavace è che è morto Tojack Questo qua Palestretto Non so Insomma, vai Allora, la moneta Allora, Crispio C'ho la voce ingrippata Ok Allora Oh, e quando ne hai tempo qua? Scella? No, mi sono saltati Stupidi zombie E che cacchio Dai Dai Mori Stupido Stupido Beccaccio Ma questo qua Non è Ecco Beccano un altro Oh, che cacchio Le patane Il minicoco con le patane Eccolo Che cacchio Usa una bella bombetta Con una Con un vispero Ecco Gli fumichetti Uno E due Da Beccaccio E che cacchio Un'altra ondetta Che cacchio Un'altra ondetta Ondetta Usiamo la bombetta Qua Lui Là E che mancaccio E che cacchio Però Tutti di palestretti Che non siete del cacchio Allora Non siete del cacchio Allora Il disco Cos'è sto disco Allora Il cacchio è questo qua Ah I beffi Allora Che cacchio Usiamo la bombetta Sì Affumichacci Il mostro muore Rettifico Non è morto Adesso si Quello Serta E crispio E andiaccio Allora Cicchio Come cacchio Dunque Questo qua Oh oh I zombie Crispio Dovano sopassare La riga rossa Passa il treno Allora Che crispio Mancaccio Allora E che cacchio Non sa Corri Rettifico E questo qua Stai Incafugliato Pirano E che cacchio Usa la bombetta Vabbè Tanto ne ho dispari Basta con gli spicci Da Muori E che cacchio Usa la bamba Rispio la bamba Oh ma quando vuoi Quella giusta Giustamente Non Ecco Tre disperi Aie E che cacchio Un'altra ondetta No Via No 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 Usa Ma dann gastro Ok Sopassare La riga Quello lì Stai ingafugliato E calmati E che crispio Oh questo qua Usa No Ecco A tempo a tempo Cricchio Cricchio Allora Che cacchio Tutte rosse Vai La patana Con gli occhi Rossi Rosso fuoco Fondente Tinta Affumicaccio Spiccialo Che cacchio Giustamente Salta L'unica La tappi Questa rossa Ecco La patana Ecco Affumicaccio Ah E che cacchio Un'altra ondetta Pialo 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 E giustamente L'amanchaccio Da Ecco Stavolta La Era piglato Allora Che cacchio Faciamone Bombetto Allora Questa Andata Ecco Un'altra Eccolo E che cacchio Ne è rimasto Uno o due Rettifico Crispio Crispio Allora Vuoi saltare Che cacchio Sta succedendo E che cacchio Stavolta Ne manco Che cacchio E lungo Stavolta Stavolta Cricchio La madocina La pausa Andata Ok Si blocca il gioco Allora Crispio Altra Andata No Stavolta Ti ho piglato E' Prisamente La romanca Crispio Ho finito Le cose rosse Le calacalla La calacalla Crispio Dialo E che cacchio Ho finito Le bombe rosse Le patane I patane Ah Ecco qua Mi ha sentito Cos'è questo qua Chi è Ah Vabbè Muori E che cacchio Crispio Lo sprechetta Maledi Che mia Che quanti cacchio Un chilo di Ho finito le patane Mi serve un chilo E dispari Chi è che mi da Un chilo di patane Ho finito E ho Ah La rosse Da Se Un bel po' Crispio E patane Sto finendo i patane Cricchio Non superare C'è il treno Non cacchio Non so Pialo Mai in chiasi Crispio Non superare Sono a rischio Qua Da Ah Vado col giornale Pialo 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 La piato Allo Cricchio Ecco Da C'era un Oh che crispio Vabbè Tantro me No Ah che cacchio Vabbè Questo secco Rosso Ecco Finito Che crispio Allora Andate Sì Questi qua Li farò Nel prossimo video Questi altri due Minigiochi Perché sono già 8 minuti E disperi Che crispio Allora Allora Direi che concludo qua E se questo video Vi è piaciuto Mettete un bel pollice In su Naturalmente Non in giù Perché al lucco Già sono ingafughiato Per la mattina precedente E niente Ci vediamo al prossimo video Ciao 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 Ciao